Y pa nos eigenlijk ta un sorpresa ora e borchinan a presenta na rotonde di Sero Blanco akinan, ya cu ta un iniciativa cu bin di eigenlijk e service station mes. Semper den di 8 aña cu nos ta bezig cu ne, nos a pusha semper pa e companianan por sigui encurasha loke ta e campaña, y den caso cu Sero Blanco ta unda promenan cu a start cu esaki door di pone e light box nos patras cu ta visibel na tur dos banda di rotonde. Nos a papia cu e doño, so semper ta nos meta pa gradici pa esaki. Nan a conta nos cu un accidente cu a pasa na rotonde eigenlijk, anto esey nan a sinti hopi duele pa loke a pasa, door un familiar cu ta cerca di nan. Anto nan a sinti cu pa conmemora esaki, pa trece mas concientisacion pa no pasa mas, nan a keda cu e meta pa sigui trece e campaña mas dilanti. Na comienso nan tabatin pintando e muraya, pero ora a haci cambio na e muraya pa propaganda, nan a dicidi cu nan tambe pone e borchi mes na rotonde pa asina e keda ey. Borchinan aki tin ongeveer 2, 3 siman y esey caba su reaccion, un impacto hopi grandi. Nos tin diferente yamada, diferente message cu ta hopi great y sigur nos ta encurasha cualkier otro compania y tambe lugar na scol, sea cualkier caminda cu por ta cu bo kier aporta na esaki, sigur por haci esey door contact nos na FADA. Nos ta duna tur informacion cu nos por yega na esaki y sowieso pa sigui trece e meta dilanti pa comunidad. Pa casualidad nos a haya un par di cifra for loke ta forenses, pa eigenlijk nos indicacion cu ta bayendo, nos ta un tiki preocupa, desde e caso cu nos a ta pusha, pa asina trece mas concientisacion riba esey tambe pa trece cifranan pa comunidad tambe ta na altura kico ta going on. Hopi biaha nos ta pensa cu no ta pasa cu nos, pero den un wowo sera wowo e por pasa cu cualkier persona. Mi a comprende, e grupo mas grandi ta entre 18 bay ariba y den caso cu nan lastimamente riba e cifranan a bin resulta cu tin par nan cu no tin rijbewijs tambe, bou 18 aña, cu tambe ta cay den e rating halto. Well, nos tin hopi planes prepara, nos no kier divulga mucho ainda, pero nos tin planes sigur prepara pa loke ta fin di aña, mirando cu ta un temporada, cu ta un hot season pa loke ta alcohol su consumo, dus den caso cu nos tin un par di plan prepara, cu ta saliendo den un par di siman. Den caso cu e campaña cu nos tambe cu e custumber di fin di aña y tambe nos tin algo prepara pa loke ta no solamente adultonan cu tin rijbewijs, pero tambe bou di dje, nos ta pasa sowieso na tur scol tambe pa asina keda informa mucho nan riba esaki. E consumo di alcohol no solamente pa loke ta auto, pero tambe brommer. Dus tin hopi muchanan ta cana, peatonnan, bay tambe, nos tin cu tene cuenta pa tur esakinan, pa no solamente pone riesgo pa bo mes, pero pa otronan tambe.